Kararag nga agpaay ti kalamidad iti pagilian. Mannakabalin a Dios, kaasiannakami nga agkasapulan iti pannalaknibmo. Agtalekkami kenka a kumarapet tapno ilisinakami ti aniaman a pekkad iti agdama a kasasaadmi iti daytoy di maungpot a panagtudtudo, panaglayus, panagreggaay ti dagdaga. O Dios, ipatawmokad ta nailangitan a dakulapmo, tapno masalaknibannakami iti daytoy a kalamidad, ket iyadayonakami kadagiti di mapakpakadaan a pasamak. Apomi a Dios, indengam dagitoy nga as-asugmi, ket sika laeng ti pagkamanganmi. Ngarud, O Dios, bigbigenmi a dakami ket nasusukir ken managbasol nga adipenmo. Pakawanennakami ket ugasam dagiti naruhit a puspuso ken panpanunotmi. Kasta pay dagiti aramid ken nakemmi. Denggennakami, Apo, kadagitoy nga un-unnoymi, ta ammomi a sika ket manangngaasi a Dios. Wen, Apo, iyarakupmokad dagita naimbelgan nga imam, tapno masapuyotnakami iti aniaman a pagpeggadan. Ita a kanito, Apo, agkararagkami kenka, ta ipaaymokad ti talna ken kappia ti panawen ita nga aldaw. Denggennakami kadi, O Dios, dagitoy a napasnek a lualomi, iti nagan ni Apo Jesus nga Anakmo ken Apomi. Amen.